Oskabusio museneta wa kaunti ya Nyamira Okongo Mugeni nigasabira omugusi gwokichamo eliokobwatesia Dr. Fred Matiang'i asekanga yayo kuliga ekirogo ky'oborayi bwense bwesio obwobochori obonene nigo hatebire oyo talikobwatesia Dr. Fred Matiang'i anyore chingaki chingongo anenemo na sorogongo rwagusi okwana kurase wadi ya Nyansiongo imeyensemo yebunge ya Borabwe kaunti ya Nyamira Mugeni nigamochirie oborayi bwa William Ruto na kwenekebuna emero bili menge teikeraniti mulikito Steven Nyarikie Mbunde na mange Bosio bwobochori obonene bwa 2027 nigo abarai ao begesa kukia usi bagendere kongsa chinsemo ibere kusarama ya na yugo nankori yore kero kyobo chumbe wata lakini yo basagi yo manya dabo kusinoro je sabago chikochi umanye kusona waki utore nasagi yese na lokoro boge tutu onaiwa abantu bajire nesiroga ni bagatanga bono ntutu wakira J6 na yani bona bagori kese tabe ari eso monto korkuto kita Fred Matiang'i no bagwakira ini goi bagatanga bagori kese president J6 mo governor J6 mo senator J6 bakanse igoyo mintecha to manya ndie ngagie goi ke migration yo charo ke mapema rio anyore kero totikarari abantu bangire bintu bisaregete omuseneta abwe kaunti ya Nyamira Irikio Okongo Mugeni kagokwana sensemo ya Nyansiongo ebunge ya Borabwe kaunti ya Nyamira nigasabira abamenyi kwene kingango musira bare oyo kuboria ekirogo ky'oborayi bwense Dr. Fred Matiang'i na kwene kinga abarayi bonspi barachorwe mbari barachikoba barense yo moske Dr. Fred Matiang'i kaukwanekerekyo nigaragire bokongu abarayi baria serikali hannemono korwa gusi abwe kweranga korengana nere niga kweranga serikali erabisi teraikirani magendro bya gusi jireri ngwante bya sana gokoro monto kwango umwana bwo monte karagosika kuchigoro inero moroyo manene igogo goikera mu chumbo nde bwesi kurwara gongorwa gusi obwate ndigitani ne nda mwamuno mwana minto korukumatia nyuma gusinka nyorale kirogo oinero moroyo manene usabana gaji igo unatoka nda kuchimotua onte biringango skago J6 nigo moseneta abwe kaunti ya Nyamira Irikio Okongo Mugeni agenderere komochia serikali enenasa kweranga ubobwenia gwetera sha nigo bwabere no botutukanu botari gokora igenta kweranga serikali erabisi nigo yasinyirwe emeremo arando gotaka kobese NHIF yo katari gokora abantu bakwende kuriyo obobwenia gitari banyoreche NHIF yagakorire kare yaonjo irwe dieta yarokirusha ote bio mongino mogotunga ngagende computer yangire computer tutagete ntotego mongino kare nyagite yakoleki aruhari gosebana gakia abantu bamini ebina bitotagete nyene sukuru umwana gakorangerirwa serikali ebegete mipango omonto ogende unanje nasomete bake university pero nakora najide gwakane eroni naitu Steven Nyarikie Mbunde Nsoko TV Borabwe county